gennym ni dau cwch gwenyn yn Ysgol Rhiwlas. Mae gennym ni filoedd o gwenyn. Dwi'n treulio lot o amser hefo gwenyn. Mae'n dipyn bach yn anodd I cadw gwenyn, oherwydd mae'n ni'n gofod mynd at nhw fel bob wythnos I gweld os mae fy nhines dal yna ac os mae mae na wwau fanna I gwneud fel gwenyn eraill. Fi ddim yn ôl fy'n gael ei pigo. Dwi'n lycio'r gwenyn. Dwi'n gwybod bod fa gwenyn ddim gallu hedfan yn y glaw a os mae y frenhines yn ffio ffwrdd gyd yn nhw dilyn ni I nef gwahanol. Pan mae'n gwenyn yn marw, nhw'n taflu nhw achan ar y haif i'n cadw fo'n daclus. Ti'n cael mel gan y gwenyn oherwydd mae nhw'n polineitio bob dyn neis yn y haif nhw. Mae'n ein bita a mel. Mae'n ein gwerthu fo yn y siops. Pan mae gwenyn yn picio floda a gael polen o'r nhw, mae'n I ddim just gwneud mel. Mae nhw yn cario y polen o'r blodau a hedfan I plantio ffrwythau a llysiau I bwyta. A os mae gwenyn ddim wedi existio, mae pobl ddim yn existio hefyd. Ti yna'n mwy lle a mwy o blodau I fan nhw gallu nôl bwyd yn y har pan maen nhw ddim yn glawio oherwydd maen nhw ddim gallu ffio yn y glaw. Mae ti gorau rhoi icing i'r gwenyn oherwydd os maen nhw'n mynd lle oedd maen nhw isio bwyta oherwydd maen nhw'n marw. Cofiwch gwisgo bee suits.